Bupati Karangasem, I Gusti Ayu Mas Sumatri, ngrauhin pamargin upacara Atma Wedana ring Banjar Karanganyar, Desa Nyuh Tebel, miwah karya tawur ring Pura Dadia Kauh, Desa Ngis, Kecamatan Manggis, Karangasem. Bupati Karangasem taler nyukserahang punia pinaka cihna pangremba dane majeng satunggil pamargin adat wiadin agama. Kaping ajeng Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri nagingin uleman krama ring Banjar Karanganyar, Desa Nyuh Tebel, Manggis, Karangasem, mapaiketan ring pamargin karya Atma Wedana Gebogan utawi ngaben masal, sane kamiletin antuk 165 puspa saking limang paibon sajebag Desa Nyuh Tebel. Upacara Atma Wedana taler karuntutin antuk upacara mapandes, sane kamiletin antuk 79 diri miwah maotonan potong rambut antuk 19 pamilet. Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri ring sembrama wacanannyane ngajiang becik pamargin karya Atma Wedana Gebogan Krama pinaka cihna bakti majeng leluhur. Tiosan punika, karya puniki taler kaanggen genah nincapang krumaketan pasemetonan, saha nyarengin tetegenan krama sajeroning ngamargiang yadnya, sapisanan pinaka cihna nyarengin ngrajegang adat wiadin budaya Bali. Pemkab Karangasem jagi setata mautsaha ngulati kasukertan krama, malarapan antuk makudang-kudang program pawangunan, silih tunggilipun ngwantu krama sane ngamargiang yadnya. Bagaimana dalam masal ini adalah untuk pertama merekatkan persaudaraan, sehingga persatuan dan kesatuan dari persaudaraan itu tidak ada kerenggangan, ya, tidak ada perbedaan pendapat. Begitu pula ini adalah merupakan persatuan dan kesatuan mereka. Kalau sudah rukun, pasti akan makmur. Yang kedua, ini adalah bagian, yadnya ini adalah bagian daripada ucapan syukur. Manggala prawartaka karya Atma Wedana Gebogan Krama, Banjar Karanganyar, Desa Nyuh Tebel, Kecamatan Manggis, ngaturang suksmaning manah majeng Pemkab Karangasem sane sampun nyokong pamargin karya Atma Wedana puniki, mawinan sida antar labda karya. Upacara punika taler kasanggra becik olih samian krama, santukan sayuwakti nyarengin tetegenan krama, inggihan ring prabea, saha galahipun, gumantine tan lempas saking daging sastra agama. Nah, yang pertama adalah dari pelajaran ini adalah rasa kebersamaan yang sungguh luar biasa. Yang kedua adalah dari segi efektivitas waktu, tenaga, dan pikiran, karena diambil oleh berbanyak orang sehingga lebih mudah untuk mengkoordinirnya. Mungkin dari segi biaya juga sangat membantu. Bupati Karangasem Gusti Ayu Mas Sumatri taler ngrauhin pamargin karya macaru resigana miwah melaspas ring Pura Dadia Kauh, Banjar Pekarangan, Desa Ngis, Kecamatan Manggis. Bupati Karangasem taler masima krama sareng moncoling krama irika, mirengang pekeng wiadin tetimbang saking krama irika. Ring galahe punika taler kaanggen nyobiahang makudang-kudang program pawangunan ring Karangasem. Pinaka cihna pangremba dane majeng pamargin karya agung puniki, Bupati Karangasem taler nyukserahang punia sane katrima angga prawartaka karya irika. Riasa Bal TV.